הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף נ עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא גאנץ אויבן אויפן עמוד. אבער לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. די גמרא געהאט א שאלה. כהן גדול האט געמאכט די עבודה. ער האט צוגעגרייט זיין פר, ער האט געמאכט די שחיטה, ער האט געמאכט די קבלה. יעצט וואס איז געשען איז, ער איז צוזאמגעפאלן, די כהן גדול איז מער נישט דא, איך ברענג א סגן כהן, איינער קומט יעצט און נעמט איבער די עבודת יום הכיפורים. די שאלה איז יעצט, די דם, די דם פונעם פר וואס דער ערשטער כהן גדול האט גע'שחט'ן, קען איך נעמען דעם דם אריין אין קדשי קדשים? קען דער סגן פשוט יעצט ווייטער מאכן, okay, דער פריערדיגער כהן גדול ער האט אלעס צוגעגרייט, לאמיר דא נעמען דעם דם פון מי שממראת בו לרובד הרביעי, און לאמיר אריינגיין אין קדשי קדשים לאמיר דאס שפריצן. און אויף דעם האט די גמרא געזאגט ס'איז א מחלוקת. די תורה זאגט אונז, בזאת יבא אהרן אל הקודש, ווי אזוי דארף אריינקומען אין קדשי קדשים, בפר בן בקר לחטאת ואיל לעולה. איז די שאלה איז יעצט אזוי, ווען די תורה זאגט אונז בפר בן בקר, וואס מיינט דאס בפר בן בקר? מיינט דאס בפר אז איך מוז האבן געמאכט די עבודת הפר? ווייל דם אליינס, דאס האט נישט קיין שייכות צו פר. מיין פר איז געגאנגען די מינוט וואס איך האב געמאכט די שחיטה איז מיין פר א געגאנגענע, ווען איך האב די איבריג דם פונעם פר, דאס הייסט נישט אז איך האב א פר, און אויב אזוי ביסטו נישט יוצא בפר בן בקר. ווי ר' חנינא זאגט, ר' אמי זאגן, בפר ולא בדמו של פר, די דם אליינס, דאס איז נישט equal פר. איינמאל די שחיטה איז אריבערגעגאנגען איז מיין פר אוועקגעגאנגען, איך האב שוין נישט קיין פר. איז פארדעם דו סגן כהן וואס דו ווילסט יעצט אריינגיין אין קדשי קדשים, די תורה זאגט מיר דאך ווי אזוי זאלסטו אריינקומען בזאת יבא אהרן אל הקודש בפר בן בקר לחטאת, דו האסט נישט קיין פר, ווייל דם דאס איז נישט קיין equal פר. ביז דעם שחיטה האסטו א פר, די מינוט וואס די שחיטה איז אריבערגעגאנגען איז דיין פר געגאנגען. מה שאין כן ריש לקיש מיט רבי יצחק נפחא זאגן ניין. ווען די תורה זאגט אונז בפר בן בקר, איז דם אויכעט אנגערופן פר. דם equals פר. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן הכי נמי דו האסט נישט געמאכט די שחיטה, דו האסט נישט געמאכט דעם קבלה, דאס מאכט נישט אויס. ווילאנג איך האב דא איבער דעם דם פונעם פר, דם equals פר, און אויב אזוי קענסטו אריינגיין. איי די שחיטה איז שוין געווען? יא וועם שטערט עס? דם דאס הייסט נאך אלץ אז דו האסט א פר, פאר דעם ביסטו יוצא, בזאת יבא אהרן אל הקודש בפר בן בקר לחטאת. און מיט דעם לאמיר צונעמען די ערשטע שורה פונעם עמוד. איתיביה רבי יצחק נפחא, פרעגט רבי יצחק נפחא א קשיא צו רבי אמי. איך רבי יצחק נפחא געהאלטן, דם אליינס איז okay, דם equals פר. דו רבי אמי זאגסט ניין, פר איז א פר, ביז צום שחיטה הייסט א פר, די מינוט די שחיטה איז אריבערגעגאנגען דאס הייסט שוין נישט קיין פר. פרעגט ער קוק אן א פסוק. די תורה זאגט אונז והוציא את כל הפר. ביים פר כהן משיח, די כהן גדול האט געמאכט א טעות, ער האט פאלש גע'פסק'נט פאר זיך, ער דארף ברענגען זיין שפעציעלע חטאת. פיין. ער גייט יעצט מאכן די שחיטה, ער מאכט די קבלה, יעצט די זריקה מאכט ער אינעווייניג אינעם היכל, און זאגט מיר יעצט די תורה וואס טו איך יעצט מיט די גאנצע בהמה? זאגט מיר די תורה, והוציא את כל הפר אל מחוץ למחנה אל מקום טהור. יעצט קוק אן דעם פסוק. ווי רופט אן די תורה דעם פר דא? איך דארף יעצט ארויסנעמען אלעס אינדערויסן. וויאזוי רופט עס אן די תורה? והוציא את כל הפר. זאגט רבי יצחק נפחא, דו זעסט דא די שחיטה איז שוין אריבערגעגאנגען, און נאך אלץ ווערט אנגערופן פר. זעסטו דאך קלאר א ראיה דא, אז די שחיטה האקט נישט אפ אז איך האב מער נישט קיין פר, און פאר דעם דם, אה, דם איז אויכעט א פר. הראי' דו גייסט אפילו נאך שפעטער, דא איז שוין לאנג געשאכטן, די בלוט שוין געשפריצט געווארן, און נאך אלץ וואס איך גיי דא ארויסנעמען, רופט די תורה והוציא את כל הפר אל מחוץ למחנה. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, דאס איז נישט קיין קשיא. ווילסט פרעגן א קשיא פון דעם פסוק? דאס איז נישט קיין קשיא. נאר וואס ענטפערט ער שיוציא את כולו. וואס די תורה מיינט צו זאגן איז, אז נישט אז דאס ווערט אנגערופן א פר. לעולם זאגט רב אמי, דאס אליינס, די שחיטה איז אריבערגעגאנגען, דאס איז שוין מער נישט קיין פר. פארוואס רופט עס די תורה יא פר? איז פשוט, זאגט ער והוציא את כל הפר, נעם ארויס אלעס וואס האט באלאנגט צום פר. איך בין מסכים אז אמאל איז דאס געווען א פר. איז זאגט מיר די תורה והוציא את כל הפר, נעם ארויס אלעס וואס האט באלאנגט צום פר. אבער נישט אז דאס אליינס ווערט אנגערופן א פר, דאס אוודאי נישט. ווייל די מינוט די שחיטה איז אריבערגעגאנגען, די פר איז געענדיגט, דאס איז עס. און פאר דעם זאגט רבי אמי פון דא גייען מיר נישט פרעגן קיין קשיות. פרעגט די גמרא ווייסטו וואס, לאמיר דיר ברענגען נאך א פסוק, ואת פר חטאת ואת שעיר חטאת, די תורה רעדט דא פון יום כיפורים, דעם פר האסטו געגאנגען שפריצן די בלוט אינעווייניג אין קדשי קדשים, די שעיר האסטו אויך געשפריצט אינעווייניג אין קדשי קדשים, און זאגט מיר די תורה וואס דארף איך יעצט טון מיט די גאנצע בהמה, זאגט מיר די תורה, יוציא אל מחוץ למחנה, נעם אלעס ארויס יעצט מחוץ למחנה. דאס הייסט, דו האסט שוין געמאכט די גאנצע עבודה. און ווי דער פסוק הייבט אן, ואת פר החטאת, ואת שעיר החטאת, אשר הביא את דמם לכפר בקודש, יוציא אל מחוץ למחנה, דאס זאלסטו יעצט ארויסנעמען אל מחוץ למחנה. זאגט ער ווייטער, קוק אהן דא הער, דא שטייט שוין נישט את כל הפר, דא זאגט אונז די תורה ואת פר החטאת, איך האב דא א געשאכטענע בהמה, וואס די בלוט האט מען שוין געשפריצט, און יעצט בלייב איך דא מיט די רעשט פון די בהמה, ווי די סוף פון די פסוק זאגט אונז, ושרפו באש את עורותם, ואת בשרם, ואת פרשם, דו האסט דא די גאנצע שמוץ דאס איז אלעס איבערגעבליבן פון די בהמה, און אוודאי די שחיטה איז שוין אריבער, די דם איז שוין געענדיגט, און נאך אלץ רופט עס די תורה אן ואת פר החטאת. זע איך דאך פון דא זייער קלאר אז דאס ווערט נאך אלץ אנגערופן פר אפילו נאכן שחיטה אויכעט. און פאר דעם טענה'ט רבי יצחק נפחא, דם equals פר. און אויב אזוי ווען איך גיי אריין מיט יענעמ'ס בלוט, איז דאס לכאורה נישט קיין שום פראבלעם, ווייל אין הכי נמי די תורה זאגט מיר אז איך מוז אריינגיין בפר בן בקר, יא אבער פר מיינט דם אויכעט, ווייל דו זעסט פון דא קלאר אז אפילו נאכדעם רופט דאס אן די תורה פר. און אויב אזוי פרעגט רבי יצחק נפחא א קשיא צו רב אמי, לכאורה רב אמי איך וויל דיך פארשטיין, ווי קענסטו מיר זאגן אז דם doesn't equal פר, ווען דא זעה איך אז אפילו א שפעטערע stage זאגט מיר די תורה ואת פר החטאת, די תורה רופט עס אן פר אפילו די שחיטה איז שוין אריבער. אמר רב פפא זאגט רב פפא, ווייטער דאס איז נישט קיין קשיא, בעור ובשר ופרש דכולי עלמא לא פליגי. זאלסטו וויסן אזא פאל ווי דא, די גאנצע בהמה איז איבעריג, די איינציגסטע זאך וואס איך האב אוועקגענומען פון די בהמה איז נאר די בלוט וואס איך האב געשפריצט אינעווייניג אין קדשי קדשים, דאס הייסט, דא איז כולי עלמא מודה דאס ווערט נאכאלץ אנגערופן א פר. וואס דעמאלס האב איך פאר מיר? איך האב דא א גאנצע בהמה אלעס ליגט פאר מיך, די עור, די בשר, פרשים, אלעס ליגט דא פאר מיך. נאר ווי וועסטו דאס אנרופן? דאס איז למעשה א פר. איז דאס די דין פון א פר? האב איך דא געמאכט א עבודת הפר? ניין, אבער דאס ווערט אנגערופן א פר, ווייל למעשה דאס איז א פר. פאר דעם דא איז לכולי עלמא מודה, די לשון מיינט נישט דא אז איך האב געמאכט א עבודת הפר, איך האב נאך עפעס דא וואס איך קען מקיים זיין די מצוה בפר בן בקר. וואס איך האב דא פאר מיך איז א בהמה וואס ווערט אנגערופן פר ווייל למעשה דאס איז א פר. כי פליגי, וואס איז אבער יא געווען די שאלה צווישן זיי צוויי געווען בדם מר סבר דם איקרי פר, רבי יצחק נפחא געהאלטן, ווי לאנג איך האב דם אין מיין האנט, דם equals פר. דאס הייסט כאילו איך האב נאך דא עפעס א חלק פונעם פר. ווען די תורה זאגט מיר בזאת יבא אהרן בפר בן בקר, איך האב נאך דא א פר בן בקר ווייל דם equals פר. מה שאין כן מר סבר, רבי אמי געהאלטן ניין, דם לא איקרי פר, דם ווערט נישט אנגערופן פר, און אז דם ווערט נישט אנגערופן פר, האב איך נישט דא קיין עבודת הפר, האב איך גארנישט, און אויב אזוי קען איך נישט אריינגיין אין קדשי קדשים. איז ווייטער זאגט ער, אין אזא פאל ווען אלעס ליגט פאר מיך, כאילו דאס איז מיין כלי, דאס איז מיין גאנצע בהמה, אוודאי ווערט עס אנגערופן פר. די שאלה איז נאר די ערשטע פסוק ווען די תורה זאגט מיר איך דארף האבן א פר אריינצוגיין, האב איך דא א פר, האב איך דא עפעס וואס איך קען זיך אנהענגען דערצו צו נישט, דאס איז געווען די שאלה. און אויף דעם זאגט רבי יצחק נפחא יא, דו האסט, דם equals פר, אויב אזוי גיי אריין מיט יענעמס בלוט אויכעט. ווארשיינליך רבי אמי געהאלטן ניין, דו האסט גארנישט מער אין דיין האנט, דם doesn't equal פר. אז דו האסט די גאנצע בהמה אלעס, okay דאס הייסט פר, אבער אויך נישט פר אויף דעם אז עס קען אריינגיין, דאס איז פשוט די כלי ווערט אנגערופן א פר. אבער ווען דו האסט פשוט דם אין די האנט דאס אליינס איז נישט גענוג, און דו קענסט נישט אריינגיין מיט דעם אין קדשי קדשים. אמר רב אשי, זאגט רב אשי, מסתברא כמאן דאמר דם איקרי פר, ס'איז מסתבר אזוי ווי רבי יצחק נפחא אז דם equals פר. פארוואס? ווייל קוק אן די פסוק אליינס, דכתיב די תורה זאגט אונז דאך, בזאת יבא אהרן אל הקודש, בפר בן בקר. ווי אזוי זאל ער אריינגיין? בפר בן בקר. יעצט אטו בקרנא אמאי ליה? לאמיר טייטשן דעם פסוק literally. דאס הייסט, ווי אזוי זאל ער אריינגיין אין קדשי קדשים? בפר בן בקר, שלעפ אן, כאפ אן די הערנער פון די בהמה, לאמיר אריינגיין אין קדשי קדשים. איז דאס וואס די תורה וויל אונז זאגן? אוודאי נישט. נאר וואס וויל די תורה אונז זאגן? אלא בדמו. ווי אזוי דארף איך אריינקומען? מיט זיין דם. זעסטו דאך קלאר פון דא, אז די תורה זאגט קום אריין מיטן דם, וקרי ליה פר. און די תורה רופט עס אן פר, בפר בן בקר, מיט וואס דארף איך אריין קומען? נישט מיטן פר אליינס, איך דארף נאר אריין קומען מיטן בלוט, זעסט דאך אז בלוט ווערט אנגערופן פר, און אויב אזוי זאגט ער איז דאך קלאר משמע אזוי ווי רבי יצחק נפחא, אז פר, וואס מיינט פר? דם איז אויכעט equals פר. ואידך, נו, רבי אמי, וויאזוי גייסט דו אויסטייטשן דעם פסוק? ער ביסט דאך גערעכט, ער קומט נישט אריין מיטן בהמה אליינס, ער קומט דאך אריין נאר מיטן בלוט, אויב קומט ער אריין נאר מיטן בלוט, אויב אזוי זעה איך דאך קלאר אז בלוט equals פר. אויף דעם זאגט ער ניין, ואידך, במה הוכשר אהרן לבא אל הקודש בפר בן בקר לחטאת. וואס די תורה וויל דיר זאגן איז נישט מיט וואס איך דארף physically אריינקומען. די תורה וויל דיר זאגן נאך וואס דארפסטו אריינקומען. בפר בן בקר לחטאת, נאכדעם וואס דו האסט שוין געמאכט די עבודת הפר, יעצט קענסטו אריינקומען אין קדשי קדשים. נישט וואס איך דארף האלטן אין די האנט. די וואס איך האלט דא אין די האנט די דם דאס איז נישט equals פר. וואס דו מוזט האבן געמאכט איז עבודת הפר. די מינוט וואס דו האסט געמאכט עבודת הפר, אה, יעצט קענסטו אריינקומען אין קדשי קדשים. בזאת יבא אהרן אל הקודש, נאכדעם וואס דו האסט געמאכט די עבודת, בפר בן בקר לחטאת, האסט דאס ערלעדיגט, יעצט קום אריין. אבער צו זאגן אז דם, דאס הייסט פר, אויף דעם זאגט רבי אמי ניין, אויף דעם חלק בין איך נישט מסכים, און דאס איז אונזערע מחלוקת דא, צווישן רבי חנינא מיט רבי אמי, און ריש לקיש מיט רבי יצחק נפחא, וואס מיינט די תורה בפר? מיינט די תורה צו זאגן יא דם equals פר און פאר דעם זאגט מען תורה קום אריין מיטן בלוט, אדער ווי רבי חנינא מיט רבי אמי זאגן ניין, קום אריין נאכדעם וואס דו האסט געמאכט די עבודת הפר, און אוודאי אויב אזוי דו האסט נישט געמאכט די עבודת הפר, נאר א צווייטער כהן גדול האט עס געמאכט פאר דיך, נאר דו נעמסט איבער, אויף דעם זאג איך דיר א מינוט קום נישט אריין, דו ביסט צו פרי, דו מוזט מאכן עבודת הפר כדי צו אריין צו קומען אין קדשי קדשים, דו האסט עס נישט געמאכט דיין חבר האט עס געמאכט, ווארט, מאך נאכאמאל איבער דעם פר, און שפעטער וועסטו אריין קומען אין קדשי קדשים. פרעג די גמרא א נייע שאלה יעצט, די גאנצע שאלה וואס מיר האבן דא, כהן גדול איז געשטארבן, איך וויל דער סגן כהן גדול זאל איבערנעמען דעם דם, ער זאל אריינגיין דערמיט, פרעג די גמרא, וואס איז די גאנצע שאלה דא, ווי הייבט זיך אן די גאנצע שאלה דא? ותיפוק ליה דחטאת שמתו בעליה היא, וחטאת שמתו בעליה למיתה אזלא. פרעגט ער פשוט, איך פארשטיי דיך נישט. וואס איז בכלל די גאנצע שאלה דא? מיר ווייסן ס'איז דא א הלכה, חטאת שמתו בעליה. כ'האב א מענטש, ער דארף ברענגען א קרבן חטאת. ער איז געשטארבן פאר ער קען מקריב זיין דעם קרבן חטאת. נעם איך די בהמה, למיתה אזלא, כ'שפאר עס איין, די בהמה גייט שטארבן, מ'קען נישט מקריב זיין דעם קרבן. און אויב אזוי, דאס הייסט, די מינוט וואס איך זאג למיתה אזלא, דאס הייסט די בהמה, ס'איז א חטאת, די בעל הבית איז געשטארבן, דאס קען מען נישט מקריב זיין אויפן מזבח. און אויב אזוי פרעג איך דיר איין מינוט, אויב ווייס איך די הלכה איז אז חטאת שמתו בעליה דארף איך ארויסווארפן, דאס איז נישט קיין קרבן וואס איך קען גיין נוצן, איז וואס דא די שאלה, קען די סגן כהן איבערנעמען דעם קרבן פונעם פריערדיגע כהן? ער איז געשטארבן, ס'איז חטאת שמתו בעליה, א חטאת שמתו בעליה איז גארנישט ווערט, איך קען נישט האבן קיין כפרה מיט אזא סארט בהמה, אויב אזוי וואס איז די שאלה יעצט צו די סגן קען עס איבערנעמען? ניין אוודאי קענסט עס נישט איבערנעמען, ס'איז א חטאת שמתו בעליה, אזא סארט בהמה קען איך גארנישט טון דערמיט. זיי מיר מסביר דא, וואס איז דיין שאלה דא בכלל? וואס איז דיין קלער? אזוי? א מחלוקת? ניין, ס'איז בכלל נישט קיין שאלה, חטאת שמתו בעליה איז נישט קיין קרבן, ווארף עס ארויס און געענדיגט. און וואס איז די גאנצע קלער וואס מ'האט דא? אמר ליה רבין בר רב אדא לרבא, זאגט רב אבין בר רב אדא צו רבא, אמרו תלמידיך, רבא ווייסט איך האב א תירוץ פאר דיך, דיינע אייגענע תלמידים זאגן אזוי, אז אמר רב עמרם, רב עמרם זאגט, חטאת ציבור היא ולא למיתה אזלא. דו ביסט טאקע גערעכט ביי קרבן יחיד. א פריוואטע מענטש וואס דארף ברענגען א קרבן חטאת, ער האט שוין אוועקגעשטעלט דאס איז זיין קרבן חטאת, און יעצט שטארבט ער, דא ביסטו גערעכט למיתה אזלא. איך נעם די בהמה איך ווארף עס ארויס, דאס הייסט דאס קען איך זיכער נישט נוצן פאר כפרה, זי דארף שטארבן. דאס איז אבער נאר ביי א פריוואטע מענטש. אבער ביי ציבור איז נישט דא דעם דין. ס'איז נישט דא קיין דין אז ביי ציבור איז למיתה אזלא. איך קען דאך נישט האבן א גאנצע ציבור זאל שטארבן. איז ביי ציבור נישט דא בכלל אזא דין. און אויב אזוי איז וואס דיין קלער דא? דאס איז דאך א קרבן ציבור. די פר וואס די כהן גדול האט דא געברענגט, דאס איז נישט קיין קרבן יחיד, דאס איז א קרבן ציבור. אז ס'איז א קרבן ציבור האב איך נישט קיין פראבלעם פון חטאת שמתו בעליה. און אויב אזוי די ארגינעלע קשיא איז א בארעכטיגטע שאלה. אוודאי קען איך האבן א כפרה דערמיט, ווייל ס'איז א ציבור קרבן. א ציבור קרבן דארף נישט גיין למיתה, פארקערט, איך לאז עס לעבן. און אויב אזוי האב איך יעצט א שאלה, קען קומען די סגן כהן קען עס איבערנוצן אדער קען עס נישט איבערנוצן? וואלט עס געווען א פריוואטע שאלה, וואלט עס געווען א פריוואטע קרבן. אוודאי ביסטו גערעכט, א פריוואטע קרבן למיתה אזלא, נישטא קיין קלער בכלל מ'קען גארנישט טון דערמיט. נאר היות ווי ר' עמרם זאגט, די פר איז נישט קיין פריוואטע קאר, ס'איז נישט קיין פריוואטע פר, ס'איז נישט קיין פריוואטע קרבן, ס'איז א ציבור קרבן, אה, איין מינוט, ס'איז א ציבור קרבן, גייט ער נישט למיתה אזלא. אויב אזוי האט מען א פיינע שאלה דא, קען עס איבערנוצן, אדער ניין קען עס נישט איבערנוצן, און די קלער ווי פריער, האט ער יא געמאכט עבודת הפר, האט ער נישט געמאכט, וואס מיינט די תורה צו זאגן בפר בן בקר? okay, אבער די שאלה איז נאר בארעכטיגט וויבאלד כ'האלט ווי ר' עמרם, די פר וואס בעצם די כהן גדול צאלט פון זיך אליינס, דאס איז א קרבן ציבור. אז א קרבן ציבור גייט עס נישט למיתה, און פאר דעם האב איך דא א ערנסטע שאלה. און זאגט ער, איך וועל דיר נאך ברענגען א ראיה אויכעט. איך וועל דיר נאך ברענגען א ראיה די פר פונעם כהן גדול איז א קרבן ציבור, דתנן. איך וועל דיר ברענגען א ברייתא. די ברייתא זאגט אזוי, אמר לו ר' מאיר, און לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה פון וואס מען רעדט דא בכלל. תנא קמא זאגט אונז א דין, זאלסטו וויסן אזוי. איך וועל מאכן א כלל און דער כלל איז חי וקיים זאגט תנא קמא. ווי מיר ווייסן, ס'איז דא אמאל א קרבן וואס איז דוחה שבת. ווי מיר ווייסן, ס'איז דא אמאל א קרבן וואס איז דוחה טומאה. אלע כהנים זענען טמא, ס'מאכט נישט, מ'קען עס ווייטער מקריב זיין. ס'איז היינט שבת, ס'מאכט נישט קענסט עס מקריב זיין. אלע כהנים זענען טמא, ס'מאכט נישט קענסט עס ווייטער מקריב זיין. זאגט תנא קמא, וואס איז די כלל הדבר? זייער פשוט. קרבן ציבור אדער קרבן יחיד? ס'ווענדט זיך. אויב ס'איז א קרבן ציבור, זאלסטו וויסן ס'איז דוחה את השבת, ס'איז דוחה טומאה, קענסט אלעס גיין מאכן גאנץ נארמאל. אויב ס'איז א קרבן יחיד, נישט דא אזא זאך. נישט דוחה שבת, נישט דוחה טומאה. די כלל איז פשוט זייער סימפל זאגט תנא קמא. קרבן ציבור אדער קרבן יחיד. ציבור, דוחה שבת דוחה טומאה. קרבן יחיד, נישט דוחה שבת, נישט דוחה טומאה. און אויף דעם זאגט אזוי, אמר ליה ר' מאיר. זאגט ר' מאיר צו תנא קמא, והלא פר יום הכיפורים וחביתי כהן גדול ופסח, דא האסטו דריי סארטן קרבנות, די פר פון יום כיפור, די חביתי כהן גדול דאס איז געווען די מנחה וואס מען דארף ברענגען יעדן טאג פונעם כהן גדול, קרבן פסח, די קרבן יחיד הוא, ודוחה את השבת ואת הטומאה. יעדער איינער איז מסכים אז די דריי קרבנות זענען א זאך וואס מען ברענגט אויף שבת, יעדער איינער איז מסכים אז ס'איז דוחה את הטומאה, און נאך אלץ זעה איך לכאו' דאס איז א קרבן יחיד. איז דו וועסט מיר זאגן א כלל ווען קען איך דוחה זיין דאס איז נאר ביי קרבן ציבור, דא זעה איך דאך אז א קרבן יחיד קען איך אויך דוחה זיין. דאס הייסט, זאגט אזוי, פון די שאלה וואס ער פרעגט דא, פון די וועג וואס ר' מאיר פרעגט אויף תנא קמא, איז פשט אזוי, תנא קמא האט פארשטאנען, די דריי קרבנות זענען א קרבן ציבור. די קרבן יום כיפורים איז א ציבור'דיגע קרבן, חביתי כהן גדול איז א קרבן ציבור, קרבן פסח איז א קרבן ציבור, פארדעם איז עס דוחה שבת, פארדעם איז עס דוחה טומאה. נאר קומט ר' מאיר זאגט ר' מאיר ניין, איך האלט דאס איז א קרבן יחיד, און נאך אלץ זעה איך אז ס'איז דוחה שבת, ס'איז דוחה טומאה. און אויב אזוי פרעג איך דיר תנא קמא, דיין כלל איז נישט קיין גוטע כלל. אבער זאגט די גמרא אזוי, זאגט רבין, פון די שאלה וואס ר' מאיר פרעגט דא צו תנא קמא, מכלל דאיכא למאן דאמר ציבור, זעה איך דאך פון דא זייער קלאר אז תנא קמא האט געהאלטן די דריי קרבנות זענען בעצם א קרבן ציבור קרבן, און פארדעם איז עס טאקע דוחה שבת, פארדעם איז עס טאקע דוחה טומאה, נאר ר' מאיר געהאלטן ניין די קרבנות זענען א קרבן יחיד. און פאר דעם זאגט רבין, זעסטו דאך פון דא רבא, אז ס'איז דא א מאן דאמר וואס האט געהאלטן די פר כהן גדול, דאס איז א קרבן ציבור, און פאר דעם איז זייער בארעכטיגט יעצט די שאלה, ס'איז א קרבן ציבור, ס'גייט נישט ארויס למיתה, האב איך יעצט א שאלה, קען דער צווייטער כהן עס יעצט איבערנעמען, אדער ניין קען ער דאס נישט איבערנעמען. פאר דעם שטימט עס אלעס זייער גוט. איז לאמיר נאכאמאל קורץ צוזאמנעמען ווי מ'שטייט דא. אונז האבן געהאט די שאלה וואס די גאנצע קלער קען עס איבערנעמען קען ער נישט איבערנעמען? לכאורה איז די גייט דאך למיתה. זאגט ער ניין ס'גייט נישט למיתה ווייל ס'איז א קרבן ציבור. ווער האלט ס'איז א קרבן ציבור? זאגט רבין, זאלסטו וויסן רב עמרם האט געזאגט ס'איז דא אזא מאן דאמר, און זאגט רבין איך וועל דיר זאגן ווער די מאן דאמר איז, דאס איז די מאן דאמר תנא קמא וואס ער קריגט זיך מיט ר' מאיר און ער געהאלטן אז דאס איז א קרבן ציבור. זאגט רבא צוריק ניין ניין ניין, איך בין נישט מסכים צו דעם. זאגט רבא איין מינוט, אז דו הייבסט אן צו לערנען אויף אזא וועג, ווייסט וואס לאמיר נעמען די ברייתא א שריט ווייטער, און איך וועל דיר ווייזן ווי דאס קלאפט נישט. זאגט רבא ס'נישט דא אזא מאן דאמר וואס זאל האלטן דאס איז א קרבן ציבור. יעדער איינער איז מסכים די פר פונעם כהן גדול דאס איז נישט קיין קרבן ציבור, און איך וועל דיך אויפווייזן. און ער זאגט אזוי, לאמיר אביסל ווייטער גיין די ברייתא דארטן, ולטעמיך דקתני, דארטן שטייט דאך ווייטער אין די ברייתא, אמר ליה רבי יעקב, רבי יעקב אטאקירט אויך תנא קמא, און רבי יעקב פרעגט אזוי, דו תנא קמא ווילסט מיר מאכן א כלל, קרבן ציבור איז דוחה שבת, קרבן ציבור איז דוחה טומאה, קרבן יחיד קען קיינמאל נישט נישט זיין דוחה ציבור, קרבן יחיד קען קיינמאל נישט דוחה זיין שבת, קען קיינמאל נישט דוחה זיין את הטומאה. אמר ליה רבי יעקב, פרעגט רבי יעקב, והלא פר העלם דבר של ציבור, ושעיר עבודת כוכבים, וחגיגה, דקרבן ציבור, ואין דוחין לא את השבת ולא את הטומאה. זאגט אים איין מינוט, איך האב דא דריי קרבנות ציבור, וואס איך זעה דארטן כולי עלמא איז מודה ס'איז נישט דוחה טומאה, ס'איז נישט דוחה את השבת, און ווייטער וויאזוי שטימט עס מיט דיך תנא קמא? און לכאורה דארף מען אויסטייטשן okay, וואס האט תנא קמא געהאלטן? פארוואס זענען זיי נישט דוחה? ער זאגט דאך די כלל איז ציבור איז דוחה, יחיד איז נישט דוחה, פארוואס טאקע זענען זיי נישט דוחה? מוזטו אויך צוקומען און זאגן, מכלל דאיכא למאן דאמר דיחיד. ווילסט יעצט אויך קומען אויסטייטשן און זאגן אז תנא קמא האט פארשטאנען, דו ווייסט פארוואס ביי פר העלם דבר של ציבור, דו ווייסט פארוואס דארטן איז נישט דוחה את השבת, ס'איז נישט דוחה את הטומאה, ווייל דאס איז א קרבן יחיד. און אויף דעם זאג איך דיר, come on, קען דאס זיין? קען איך דעמאלס רופן א פר העלם דבר של ציבור אז דאס איז א קרבן יחיד? קען איך זאגן א שעיר עבודת כוכבים וואס דאס ברענגט מען דארט האבן די גאנצע ציבור האט געפאלש געדינט עבודה זרה, קען איך דאס אנרופן א קרבן יחיד? און דאס זאל זיין די סיבה אז תנא קמא האט געהאלטן אז ס'נישט דוחה את השבת, ס'איז נישט דוחה את הטומאה? דאס קען דאך נישט זיין. און פאר דעם די גאנצע וועג ווי דו האסט דא אויסגעטייטשט, דאס קען נישט זיין די ריכטיגע וועג. ווייל קיינער קען נישט האלטן אז א שעיר עבודת כוכבים אדער א פר העלם דבר של ציבור, דאס זאל זיין א קרבן יחיד. דאס איז דאך געבויט אויף א ציבור'דיגע קרבן. און אלא מאי די וועג וואס דו רבא ווילסט דא פארשטיין און איינטייטשן וואס האלט תנא קמא, דאס קען נישט זיין. און פאר דעם זאגט ער ווייטער, אלא נאר וואס לתנא קמא קא מהדר ליה. נו אלא מאי, זאגט רבא, די גאנצע וועג וואס דו האסט דא געלערנט ביז אהער איז פאלש, און נאר וואס, איך וועל דיר פשוט אויסלערנען וואס איז פשט אין יענע ברייתא, איך וועל דיר מסביר זיין. אלא לתנא קמא קא מהדר ליה. נאר וואס, ר' מאיר וואס מען האט פריער דערמאנט, ער ענטפערט צוריק צו די תנא קמא, און די ריכטיגע פשט גייט אזוי. דו תנא קמא האסט מיר געזאגט, ס'איז דא א כלל, קרבן ציבור איז דוחה את שבת, קרבן ציבור איז דוחה את הטומאה, קרבן יחיד איז נישט דוחה שבת, און ס'איז נישט דוחה טומאה. און אויף דעם זאגט רבי מאיר צוריק, דשמע איך האב פארשטאנען פון דיך תנא קמא דו מאכסט מיר אזא כלל, דקאמר קרבן ציבור דוחה את השבת ואת הטומאה, וקרבן יחיד אינו דוחה לא את השבת ולא את הטומאה, און אויף דעם זאגט רבי מאיר אמר ליה רבי מאיר, דאס איז נישט קיין ריכטיגע כלל. קרבן יחיד כללא הוא? וואס דו האסט מיר געזאגט אז קרבן יחיד קען קיינמאל נישט דוחה זיין, איז דאס אמת פרעג איך דיר תנא קמא? והלא פר יום הכיפורים, וחביתי כהן גדול ופסח, דקרבן יחיד הוא ודחין את השבת ואת הטומאה. דו ביסט דאך אויך מסכים אז די קרבנות זענען א קרבן יחיד, די פר כהן גדול, די פר פון יום כיפור, די חביתי כהן גדול, די קרבן פסח, דו ביסט דאך אויך מודה אז דאס איז א קרבן יחיד, און נאך אלץ איז עס יא דוחה שבת, ס'איז יא דוחה טומאה, און פאר דעם פרעג איך דיר איין מינוט תנא קמא, די כלל אז קרבן יחיד קען קיינמאל נישט דוחה זיין, איז נישט אמת, דא האסטו דריי קרבנות וואס מיר אלע זענען מודה זיי זענען א קרבן יחיד, און נאך אלץ איז עס יא דוחה שבת, ס'איז יא דוחה את הטומאה. ווייטער אויך, ואמר ליה רבי יעקב, רבי יעקב אטאקירט אויך תנא קמא. לאמיר דא פארשטיין וואס דו זאגסט מיר דא, קרבן ציבור כללא הוא? דו האסט מיר געזאגט אז א קרבן ציבור איז אייביג דוחה שבת, ס'איז אייביג דוחה את הטומאה. פרעג איך דיר, איז דאס א אמת'דיגע כלל וואס דו זאגסט מיר? והלא פר העלם דבר של ציבור, ושעיר עבודת כוכבים, וחגיגה דקרבן ציבור הוא ואין דוחה לא את השבת ולא את הטומאה. דא האסטו דריי קרבנות ציבור, די גמרא גייט שפעטער רעדן פארוואס קרבן חגיגה ווערט אנגערופן א קרבן ציבור, אבער דא האסטו דריי קרבנות ציבור וואס זענען אוודאי קרבנות ציבור, פר העלם דבר של ציבור, שעיר עבודת כוכבים, חגיגה, אוודאי זענען זיי זענען זיי קרבנות פון ציבור, און נאך אלעס זענען זיי נישט דוחה את השבת, זענען זיי נישט דוחה את הטומאה. און פאר דעם די כלל וואס דו זאגסט מיר אז אייביג איז קרבן ציבור דוחה, דאס איז נישט אמת, דא האסטו דריי קרבנות וואס מיר אלע זענען מודה זיי זענען קרבן ציבור, און איך ווייס אז זיי זענען נישט דוחה. און פאר דעם זאגט רבא, זאלסטו וויסן, די גאנצע וועג וואס דו האסט מיר דא איינגעטייטשט, דאס שטימט נישט. און ער פירט אויס יענע ברייתא דארטן, אלא נקוט האי כללא בידך, תנא קמא די כלל וואס דו מאכסט מיר קרבן ציבור איז אייביג אזוי, קרבן יחיד איז אייביג אזוי דאס שטימט נישט, אזוי ווי איך האב דיר יעצט אויפגעוויזן, ס'דא דריי קרבנות ציבור וואס זיי זענען נישט דוחה, ס'איז דא דריי קרבן יחיד וואס זיי זענען יא דוחה. און פאר דעם זאגן זיי ביידע רבי יעקב מיט רבי מאיר, אלא נקוט האי כללא בידך, כל שזמנו קבוע דוחה את השבת ואת הטומאה ואפילו ביחיד. די כלל איז, איך קוק איז עס יא דוחה, איז זמנו קבוע, איז די צייט fixed, מוז איך עס היינט ברענגען, אדער ניין איך מוז עס נישט היינט ברענגען. און די כלל האט נישט צו טון איז עס א קרבן יחיד אדער א קרבן ציבור, דאס גייט מיר נישט אן, איך קוק נאר איז די צייט געפיקסט פון דעם. און פאר דעם זאגט ער אזוי, כל שזמנו קבוע, יעדע זאך וואס האט א fixed צייט, ווי למשל קרבן פסח האט א fixed צייט, ווי למשל די קרבן חביתי כהן גדול, די פר פונעם כהן גדול, יא זיי זענען טאקע פריוואטע קרבנות, אבער ס'איז א fixed צייט, אויב איז ער דוחה את השבת ואת הטומאה ואפילו ביחיד אפילו ס'איז א קרבן יחיד. און פארקערט אויך, וכל שאינו זמנו קבוע, אפילו ס'איז א קרבן ציבור, אבער ס'איז אין זמנו קבוע, ווי למשל פר העלם דבר, שעיר עבודת כוכבים, חגיגה, אינו דוחה את השבת ולא את הטומאה, דאס זענען אלעס קרבנות וואס האבן נישט קיין fix צייט, אביסל פריער אביסל שפעטער קען איך עס מקריב זיין, אויב אזוי האט עס נישט קיין fix צייט, אינו דוחה את השבת, ואינו דוחה לא את הטומאה, ואפילו בציבור. און פאר דעם פירט רבא אויס, דו האסט מיר דו האסט געוואלט אנהייבן זאגן, די גאנצע שאלה וואס מען פרעגט דא, לכאורה קען עס יא איבערנוצן קען עס נישט איבערנוצן, די שאלה הייבט זיך נישט אן, ווייל ס'איז למיתה אזלא. האסטו מיר געוואלט זאגן ניין דאס גייט נישט למיתה ווייל ס'איז א קרבן ציבור, און דו האסט מיר געוואלט ברענגען א מאן דאמר וואס האלט ס'איז א קרבן ציבור. למעשה, זאגט רבא, איך האב נישט קיין שום מאן דאמר נישט, וואס ער זאל מיר זאגן זאלסטו וויסן אז די פר פון כהן גדול דאס איז א קרבן ציבור. לכאורה יעדער איינער האלט ס'איז א קרבן יחיד. און אויב ס'איז א קרבן יחיד, למיתה אזלא, אויב אזוי די ערשטע שאלה איז א בארעכטיגטע שאלה. הייסט לאמיר יעצט נאכאמאל צאמנעמען ווי מען שטייט דא. אונז האבן געהאט א שאלה, קען די סגן כהן גדול קען ער איבערנוצן דעם קרבן דעם כהן גדול'ס קרבן, קען ער נאר נעמען דעם דם און אריינגיין מיט דעם אין קדשי קדשים. אויף דעם האבן מיר געהאט א מחלוקת. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט פארוואס בכלל איז דא א שאלה ער גייט דאך ארויס למיתה? האט רבין געוואלט זאגן ניין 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 ער גייט נישט ארויס למיתה ס'איז א קרבן ציבור. און רב עמרם זאגט אויך ס'איז א קרבן ציבור. און רבין האט פרובירט צו ברענגען א מאן דאמר אה זעסט ער האלט ס'איז א קרבן ציבור די פר. און רבא האט קלאר אויפגעוויזן ניין, די פר איז נישט קיין קרבן ציבור, און אז ס'נישט קיין קרבן ציבור, די גאנצע תירוץ וואס דו האסט מיר דא געוואלט געבן, איז נישט קיין גוטן תירוץ, און אויב אזוי לכאורה שטיי איך צוריק מיט מיין ערשטע שאלה, וואס איז די גאנצע קלער דא, קען דער סגן עס יא איבערנוצן, קען עס נישט איבערנוצן, די בהמה גייט ארויס למיתה, ס'איז א פריוואטע קרבן, פריוואטע קרבנות גייען ארויס למיתה, חטאת שמתו בעליה, און אויב אזוי די גאנצע קלער הייבט זיך נישט אן. און דאס איז נאר ווייל רבא האט אויפגעוויזן אז ס'נישט דא איינער וואס האלט אז פר פון כהן גדול איז א קרבן ציבור. אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט אזא קשיא, איתיביה אביי, פרעגט אביי א קשיא צו רבא, דו רבא זאגסט מיט אזא זיכערקייט, ס'נישט דא קיין מאן דאמר וואס האלט אז די פר איז א קרבן יחיד, אז אז ס'נישט דא אזא מאן דאמר וואס האלט אז די פר איז א פר פון ציבור און ס'גייט נישט אויס למיתה, זאגט איין מינוט כ'האב יא אזא מאן דאמר, לאמיר דיר ברענגען א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז פר ושעיר של יום הכיפורים, די פר און די שעיר פון יום כיפור, שאבדו זענען געווארן פארלוירן, והפריש אחרים תחתיהם, און יעצט האט מען געברענגט פרישע, און מען האט זיי גע'שחט'ן. אדער די זעלבע ענליכע מעשה וכן שעירי עבודת כוכבים שאבדו, והפריש אחרים תחתיהם, און יעצט נאכדעם וואס מען האט שוין מכפר געווען, שוין געווען די גאנצע כפרה אלעס, מען טרעפט די ערשטע בהמה, וואס טו איך יעצט? לאמיר בלייבן ביי יום כיפור, מען האט צוגעגרייט א פר, און למעשה איז געווארן פארלוירן, האט מען געברענגט א פרישע פר, גע'שחט'ן געמאכט די גאנצע עבודה, מען געענדיגט, און ער איז דא, די ערשטע פר איז צוריק. די זעלבע זאך די שעיר, שעיר לשם איז געווארן פארלוירן, געברענגט א צווייטע, יעצט האב איך אים צוריק געטראפן, מזל טוב, שטיי איך דא, כ'האב שוין געענדיגט, און דא האב איך יעצט דעם שעיר. און די זעלבע זאך איז אויך ביי עבודת כוכבים. יעצט זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, כולם ימותו דברי רבי יהודה. זאגט רבי יהודה, די אלע קרבנות וואס איך האב יעצט צוריק געטראפן די ערשטע, ימותו זאל ארויסגיין למיתה. רבי אלעזר ורבי שמעון אומרים, ירעו עד שיסתאבו, לאז די בהמה זאל נישט ארויסגיין למיתה, האלט עס ביים לעבן, שיק עס ארויס אויפן סטאדע, ביז ס'באקומט א מום, וימכרו, ויפלו דמיהם לנדבה, דעמאלטס וועסטו עס פארקויפן, די געלט וועט גיין פאר קיץ המזבח, און פארטיג, מ'וועט זיך אזוי אן עצה געבן. און די סיבה פארוואס גיי איך אים שיקן נישט ארויס למיתה, שאין חטאת ציבור מתה. ווייל א חטאת ציבור, דאס גיי איך נישט, גייט נישט, שיק איך נישט ארויס למיתה. זעה איך דא קלאר, מען רעדט פון א קרבן, מען רעדט דא פון א פר פון יום כיפור, און די גמרא זאגט אונז, שיטת רבי אלעזר מיט רבי שמעון איז, שיק אים ארויס, הרג'ע אים נישט, פארוואס? ווייל שאין חטאת ציבור למיתה. זאגט ער, אביי זאגט צו רבא, זעהסטו דאך קלאר דא פון רבא, דו האסט מיר געזאגט ס'נישט דא א מאן דאמר וואס האט געהאלטן אז די פר איז א ציבור'דיגע קרבן, דא האסטו א מאן דאמר, רבי אלעזר מיט רבי שמעון, זיי ביידע האלטן אז דאס איז א קרבן ציבור, און ס'גייט נישט ארויס למיתה. און ווי קומסטו מיט דיין זיכערקייט ס'נישט דא אזא מאן דאמר? דא האב איך געטראפן אז ס'איז יא דא אזא מאן דאמר. אמר ליה, זאגט ער אים, מאי פר פר העלם דבר של ציבור. ניין ניין ניין, דא רעדט מען נישט פון די פר פון יום כיפור. פר פון יום כיפור איז נישט קיין קרבן ציבור. איי דא ווערט דערמאנט פר? יא דא רעדט מען פון א אנדערע פר. מען רעדט דא פון א פר של ציבור. א פר העלם דבר. מען האט גע'פסק'נט פאלש, מען האט געדארפט, די ציבור האט געדארפט ברענגען א פר העלם דבר, דעם פר רעדט מען דא, מען רעדט נישט פון יום כיפור. פרעגט די גמרא חי וקיים איין מינוט, והא של יום הכיפורים קתני, שטייט דאך קלאר אז מען רעדט פר ושעיר של יום הכיפורים שאבדו והפריש אחרים תחתיהן, ווי קומסטו מיר זאגן אה, ניין מען רעדט נישט פון יום כיפור מען רעדט פון א פר העלם דבר? אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, כי קתני אדשעיר. ס'דא צוויי קרבנות דא, ס'איז דא א פר, א פר העלם דבר, שעיר, אה דאס איז די שעיר פון יום כיפור, דאס הייסט מ'דארף צוטיילן די צוויי זאכן, פאר דעם ווייטער קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה דא אז דאס הייסט א קרבן ציבור, ווייל די פר וואס ווערט דא דערמאנט, דאס איז א פר פון פר העלם דבר. איי שטייט יום כיפור, יא די שעיר ער איז יום כיפור, אבער די פר, ער איז א פר העלם דבר. זאגט די גמרא ווייסטו וואס, לאמיר דיר ברענגען נאך א ברייתא, והתניא, פר של יום הכיפורים, די ברייתא זאגט מיר זייער קלאר די ווערטער, פון וואס פאר פר רעד איך? פון יום כיפור, ושעיר של יום הכיפורים, שאבדו והפריש אחרים תחתיהם, כולם יומתו דברי רבי יהודה, זאגט רבי יהודה, אלעס דארף ארויסגיין למיתה, איין מינוט, פון וואס רעד איך דא? פון א פר יום כיפור, שיק עס ארויס למיתה, ווי רש"י זאגט שוין, ס'דא פינף חטאות וואס גייען ארויס למיתה, און ווי רש"י ציילט עס אויף, אדער הולדת חטאת, אז איך טרעף א בעיבי אינעווייניג, תמורת חטאת, איך האב געמאכט תמורה, איך האב אויסגעטוישט, וחטאת שמתו בעליה, ושכיפרו בעליה, טאמער דער בעלעבאס האט שוין געהאט א כפרה, ושעברה שנתה, דאס זענען די פינף סארטן וואס דארפן ארויסגיין למיתה. זאגט רבי יהודה, דו האסט שוין געהאט די כפרה, שיק עס ארויס למיתה. מה שאין כן רבי אלעזר ורבי שמעון אומרים, ירעה עד שיסתאבו. ניין ניין ניין, האלט אים, שיק נישט ארויס למיתה. לאז ער זיך דרייען, זאל ער באקומען א מום, דעמאלטס וימכרו ויפלו דמיהם לנדבה. און די סיבה איז פארוואס? שאין חטאת ציבור מתה. א חטאת ציבור קען נישט ארויסגיין למיתה. די גאנצע ליסט וואס איך האב דיר יעצט געגעבן, דאס איז די פינף זאכן, דאס איז נאר פאר א פריוואטע קרבן. אבער א ציבור'דיגע קרבן, דאס קען איך נישט ארויסשיקן למיתה. איז איין מינוט. דא רעד איך פון א פר פון יום כיפור. און ריש לק און ר' שמעון מיט ר' אלעזר זאגן וואס פאר סארט פר איז דאס? א ציבור'דיגע פר, שיק עס נישט ארויס למיתה. איז פרעג איך דיר רבא, ביסטו געקומען האסטו מיר געזאגט, ס'איז נישט דא קיין מאן דאמר וואס האט געהאלטן אז ס'גייט אויס אז די פר, דאס איז א ציבור'דיגע פר? דא האב איך א מאן דאמר, רבי אלעזר מיט רבי שמעון, וואס ביידע האבן געהאלטן אז דאס איז א פר של ציבור, פארדעם שיקט מען נישט ארויס למיתה. און לכאורה אויב אזוי וואס ביסטו געקומען מיר זאגן אז ס'נישט דא אזא מאן דאמר, ס'איז יא דא. און אויף דעם זאגט די גמרא לא תימא שאין חטאת ציבור מתה. זאגט ער ניין. זאגט רבא, די סיבה דא איז נישט ווייל חטאת ציבור, וועגן דעם שיקט מען נישט ארויס, שיקט מען ארויס פאשענען, נישט ווייל ער איז א ציבור'דיגע קרבן, נישט דאס איז די סיבה זאגט רבא, אלא אימא שאין חטאת השותפים מתה. זאגט רבא די סיבה וואס דו דארפסט דא אריינלייגן איז, די סיבה פארוואס איך שיק נישט ארויס דעם פר למיתה, איז ווייל דאס באלאנגט צו שותפים. וועלכע שותפים? די כהן גדול מיט די כהנים. נישט נאר די כהן גדול גייט האבן א כפרה פון דעם פר, די כהנים גייען אויך האבן א כפרה פון דעם, אויב אזוי ווערט עס א שותפות'דיגע בהמה, אויף יעדע שותפות'דיגע בהמה גייט נישט ארויס למיתה. פארוואס? ווייל אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט די אלע פינף זאכן, דאס איז דאס האט מען געלערנט אויף איין מאל, און א חלק פון דעם איז תמורה אויכעט, אבער ביי תמורה שטייט ואם המר ימיר, די תורה רעדט בלשון יחיד, און תורה זאגט מיר תמורה קען נישט געשען ביי א שותפים קרבן, און פאר דעם זאג איך דיר אויכעט, ווען די תורה האט מיר געזאגט פינף זאכן גייען ארויס למיתה, דאס איז נאר ווילאנג ס'בילאנגט צו א פריוואטע מענטש, אבער די מינוט וואס ס'איז דא שותפים אינעם קרבן, קען איך אים נישט ארויסשיקן למיתה. און פאר דעם זאגט זאגט רבא, דו ווייסט ווען רבי שמעון מיט רבי אלעזר האבן געזאגט שיק נישט ארויס למיתה נאר האלט אים און גיי נוצן זיין געלט, איז ווייל זיי האבן פארשטאנען דאס איז א קרבן פון שותפים, די פר באלאנגט צו שותפים, אז ס'באלאנגט צו שותפים, קען איך נישט ארויסשיקן למיתה. אבער האלטן זיי אז דאס איז א ציבור'דיגע קרבן? ניין. דאס איז נישט קיין ציבור'דיגע קרבן. נאר פרעגט די גמרא מאי נפקא מינה? רבא, okay, דו האסט מיר געטוישט א קליינע detail. דו ווייסט וואס? איך שיק נישט ארויס למיתה נישט ווייל עס איז א ציבור'דיגע קרבן, ניין, עס איז נישט קיין ציבור קרבן, ס'איז א שותפים קרבן. פיין. אבער סוף כל סוף, צו עס איז א שותפים קרבן, צו עס איז א ציבור קרבן, די בהמה גייט נישט ארויס למיתה. און אז ס'גייט נישט ארויס למיתה, איז דאס בעצם א גוטע קרבן, קומט דאך מיין ערשטע שאלה צוריק, קען די סגן כהן גיין נוצן דעם בלוט און עס גיין שפריצן אויפן מזבח? דאס הייסט, לכתחילה האב איך פארשטאנען דו רבא ווילסט מיר קומען אפפרעגן און זאגן, די גאנצע שאלה איז נישט קיין שאלה, די סגן כהן קען עס זיכער נישט ברענגען, פארוואס ווייל דאס איז א חטאת שמתו בעליה, און איך האב דיר געוואלט זאגן ניין ס'איז נישט קיין חטאת שמתו בעליה ווייל ס'איז קרבן ציבור, האסטו מיך אפגעפרעגט. אבער יעצט וואס דו האסט מיך אפגעפרעגט נאר אויפן טיטל דערפאר, אבער דו ביסט מסכים אז דאס איז ווייטער א קרבן שותפות, קומט דאך אויס ווייטער, דאס איז א קרבן וואס איך קען בעצם נוצן, ס'גייט נישט אויס למיתה. און אז ס'גייט נישט אויס למיתה, האב איך ווייטער מיין ערשטע שאלה, קען די סגן כהן עס יא נוצן צו נישט נוצן? איז וואס שטערט דיך אז דו מוזט שוין ממילא צוקומען זאגן, די שאלה איז געווען א בארעכטיגטע שאלה, קען די סגן עס יא נוצן צו נישט? וואס וואס גייט דיך אן צו דו רופסט עס אן קרבן ציבור, צו דו רופסט עס אן קרבן שותפים, ווילאנג דאס איז נישט קיין קרבן יחיד, איז דאס א קרבן וואס די סגן קען potentially נוצן. אויב אזוי פארוואס ביסטו פארוואס עקשנ'סטו דיך און ווילסטו זאגן, קיינער האלט נישט אז די פר איז א פר פון ציבור. מסכים. ס'איז א פר פון שותפים. וועם האסטו אפגעטון? וואס האסטו אויפגעטון? פארוואס ביסטו אזוי מקפיד נישט דאס צו רופן א פר פון א קרבן ציבור? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, זאגט רבא דלא מייתי כהנים פר בהוראה. רבא זאגט פשוט, איך stress אויף דעם נישט ווייל איך בין זיך חולק אויף דיך, איך בין מסכים דער פר גייט נישט ארויס למיתה, דאס איז נישט קיין חטאת שמתו בעליה. ס'איז א קרבן שותפים און איך וויל עס נישט אנרופן ציבור וועגן א צווייטע סיבה אינגאנצן. ווי מיר ווייסן זאגט רש"י, וואס מיינט א פר העלם דבר? איך ברענג א פר ווייל די ציבור האט עפעס גע'פסק'נט פאלש, די בית דין האט פאלש גע'פסק'נט פאר'ן ציבור, די עולם האט עובר געווען א עבירה, דארף איך ברענגען יעצט דעם קרבן דעם פר העלם דבר. דאס איז אפילו ווען איך האב איין שבט, זיי האבן פאלש גע'פסק'נט, זיי האבן פאלש געמאכט, מוז דער שבט גיין ברענגען דעם קרבן. איז זאגט רבא, אויב גיי איך צוזאמרופן די כהנים, און איך גיי זיי אנרופן א ציבור, ווייל דו זעסט די פר פונעם כהן גדול מיט אלע כהנים, דאס ווערט אנגערופן א ציבור, וואלסטו געמיינט, אה, זיי קענען אויך ברענגען א פר העלם דבר. טאמער מען פסק'נט פאלש פאר די כהנים צוזאמען, ווערן זיי אנגערופן א ציבור, ווערן זיי אנגערופן א קהל, און פאר דעם קענען זיי גיין ברענגען א פר העלם דבר צוזאמען. אויף דעם זאגט רבא ניין ניין ניין, איך וויל מאכן זיכער דו ווייסט כהנים דאס איז נישט קיין קהל, זיי האבן נישט באקומען קיין נחלה, זיי ווערן נישט אנגערופן א קהל, און ביי זיי איז נישטא אזא זאך ווי גיין ברענגען א פר העלם דבר, ווייל זיי ווערן נישט אנגערופן קיין קהל, און די חלק וויל איך דיר זיכער מאכן, פאר דעם רוף איך זיי אן שותפים, ביסט גערעכט טאקע ס'גייט נישט ארויס למיתה, אבער זיי ווערן אנגערופן שותפים ווייל גיי מיר נישט דא מאכן א טעות און גיי זיי רופן קהל, גיי זיי רופן א ציבור. און דאס איז פשוט פאר דעם האב איך מקפיד געווען אויפן לשון, אבער נישט אז איך קריג זיך מיט דיר, אוודאי בין איך מסכים, זאלסטו וויסן טאקע דער פר ער גייט נישט ארויס למיתה, און פאר דעם די ערשטע שאלה געווען א בארעכטיגטע שאלה, קען עס גיין עס יא גיין נוצן קען עס נישט נוצן, פארוואס רוף איך עס אזוי? ווייל איך וויל נישט זאלסט גיין מאכן א טעות ווען ס'קומט צו גיין ברענגען א פר העלם של דבר. ענדיגט די גמרא צו תא שמע, דבעי רבי אלעזר, רבי אלעזר געפרעגט אזא שאלה, לדברי האומר, פר יום הכפורים קרבן יחיד, עושה תמורה או אינו עושה תמורה? רבי מאיר, וואס מען האט דאך פריער געזען, רבי מאיר רופט עס אן א קרבן יחיד. דאס הייסט, פרעג איך דיר יעצט, אז עס ווערט אנגערופן א קרבן יחיד, ווי רבי מאיר פריער אויפן עמוד האט עס אנגערופן א קרבן יחיד, קען עס מאכן תמורה אדער קען עס נישט מאכן תמורה? די גמרא וועט שפעטער מער אריינגיין אין דעם שמועס אויפן קומענדיגע שיעור. אויף דעם פרעגט ער אבער, פון די שאלה אליינס, פאר מ'פארשטייט קלאר וואס די שאלה דא איז, דו האסט א שאלה, איך רוף עס אן קרבן יחיד, קען איך מאכן תמורה קען איך נישט מאכן תמורה? לאו מכלל דאיכא למאן דאמר דציבור. זעסט דאך אבער דא פון די שאלה וואס יענער פרעגט דיך. איך פרעג דיך, לפי די מאן דאמר וואס האט געהאלטן די פר איז א קרבן יחיד, קען איך מאכן תמורה צו נישט? דאס הייסט דא אנדערע מאן דאמר וואס האט געהאלטן ס'איז א ציבור'דיגע קרבן. איז איין מינוט, האסטו דא פריש א מאן דאמר וואס האט געהאלטן דאס איז א ציבור'דיגע קרבן? און אויב אזוי האב איך ווייטער צו קיין קשיא אויף רבא. זאגט די גמרא, לא, זאגט די גמרא, זעסט דאך פון דא, לאו מכלל דאיכא למאן דאמר דציבור, אויף דעם זאגט ער ווייטער ניין, לא, מכלל דאיכא למאן דאמר דשותפין, ניין, זאגט ער, עס איז בכלל נישט קיין ראיה, די opposite פון יחיד איז נישט דווקא ציבור, די opposite פון יחיד קען זיין שותפים, און פאר דעם זאגט רבא, ס'איז ווייטער נישט קיין קשיא לפי מיך, איך האלט ווייטער א פר פון כהן גדול, די פר פון יום כיפור, אוודאי גייט נישט ארויס למיתה, ער איז נישט קיין קרבן יחיד, אבער ער איז אויך נישט קיין קרבן ציבור, ער איז א קרבן שותפים, די שותפים'דיגע קרבן דאס קענסטו אים אנרופן, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן די גייט נישט ארויס למיתה, און דיין ערשטע שאלה איז געפרעגט קען עס גיין כהן גדול עס איבערנעמען צו נישט, פיין, די קשיא איז א בארעכטיגטע קשיא, אבער איין זאך טו מיר א טובה, רוף אים נישט אן פר פון א ציבור.